autori käsmyks ole, kun tehdä lupa, teine kort võis see põhjustada isegi mõne terava momenti. Aga põhimõtteliselt on nad ikkagi kõik kirjutatud enne 80-ndat. Ja ma usun küll, et need vähemalt, mis siin on, ma olen ise neid kunagi masinil kõbistanud endale kogu kogumiseks ja need lehed on üsna koltunud ja paberge on nendest aegadest, nii et kindlasti enne 80-ndat. Ja... Läheme edasi ühe küsimusega. Siin on luuletaja pealkirjaks pannud ainult kolm tähte, kas. Ja ka niisugusele väikesele küsimusele võib kirjutada luuletuse. Ja siin on öeldud hea looja, helde isa pilgu all, me maal on sajandile järgnend sajand. Kas rahe raev või väike, torn või uduhall, sest kõiges armu kutse hääl on kajand. Ja kõige näiva varjus sügaval, see vaikne töö on vaikselt juuri ajand, nii inimsüdameis me ohvrid all, on tõe ja armastuse riigi rajand. Mis hinda on küll makstud selle eest, et võita vaen või inimsaamatus ja kuulutada õnnistuse teist. Siis küsigem, kas olen nende seast, kes inspireeritud vaid pühast, heast, kel palk on talle eluraamatus? Sel ajal noored, kui nad kokku said, väga tihti illegaalselt ja kui nad luuletusi laeti, mida sa arvad, kuidas mõjutas selle aja noori ja kas nende kuulajate hulgas oli ka mittekristlasi? Sest ma julgen arvata, et vahepeal oli selline aeg, ma arvan, pärast 80-ndaid, kus noored peagu üldse ei tulnud luulevastu huvi. Ja nüüd alles, mis nüüdjuti, on jälle väga suur huvi tunnud noorte hulgas ja nad ise kirjutavad ja hangivad väga omapärast, ma mõtlen vormi ja stiili poolest, luulet, mis on küll ka väga sügava vaimuliku mõttega. Ja jälle esitatakse neid ja noorte õhtutel ja ka laiemas ringkonnas. Aga kuidas oli siis? Ja meie kasutasime ju vaimuliku luulet deklamatsioonidena väga palju evangeelsetel jumalateenistustel. Ei neid võinud ju alati ka nii esitada, see põlnud lubatud, aga koguduste karjased riskisid, et noortele anda võimalus ka ennast näidata koguduses ja kogudus saaks ka rõõmustatud ja virgutatud, et on järelkasvu. Ja siis need luuletused sobisid just hästi, sellepärast, et need mõtted olid kontrollitud, ei olnud kunagi seda kartust, et nüüd midagi väga, väga niisugust kontrollimatud satub siis jumalateenistuse käigus rahva ette, millest pärast on väga raske siis aru anda. Aga need jumalateenistustel, noorte kogunemistel ja ka nendel illegaalsetel kokkusaamistel mõne sõbra korteris või sünnipäeval väga tihti esitati soove, häid soove üksteisele ka nende luuletustega ja küll oli ilus, kui nägid sünnipäeva lapse silmas pisarat mõne väga südamliku ja hästi ettekantud deklamatsiooni puhul, aga ka neid pisaraid oli vahel meie mitteusklike sõprade silmis, kui mõni vaimulik tõsine luulerida läks sügavale südamesse ja tegi südame uksega lahti.
sammu, viis sammu, viis sammu jooksis ta päris tuule kiirul. Ent siis peatas teda jänne ootamatult mingi takistus. Ja kohe oli ta nimeli maas, ukerdades enne tükk aega, kui sai tagasi käppadele. Ta väikesed õed vennad, Hokk, Noo ja Topi, tegid samuti. Nad olid toost pisut väiksemad. Ja nende karv oli rohkem sassis. Aga neil oli juba nüüd valge jänese kindlad tundemärgid. Ähmaselt pruun selg, tagantpoolt veidi hallim, küljed ja kintsud punakas pruunid. Kõrvalust kaunistas hallikas valge laik. Silmade ja kaela ümbrus oli päris valge. Ja sabaotsad olid neil valged nagu toredad lumised tupsukesed. See kõik ei olnud küll veel päris selge piiriline, hallisegune pruuniga. Igal ühel neist oli väris erinevusi, aga valge jänesed olid nad kindlasti. Toto katsus neinit mängides käppudega haarata. Ja nad haarasid vastu. See oli tore mäng. Kõik hüppasid, lendasid upperpalli ja ajasid end ukerdades jälle püsti. Nende hüppamist jälgisid ema ja too suurte silmadega võõras. Ka nemad müksasid teine teist. Ningutasid pikki kõrvu ja asusid siis koos rahukalt närima. Toto teadis nüüd, too võõras oli nende isa, Hüpp. Mõni päev hiljem pidi Toto ehmutusest peaaegu surema. Ta kipsutas rohus, kui korraga sattus vastamiisi enne nägemata elukaga. See polnud mõni juba varem tuttav putukas, nagu neid sillerdavate naastudena mööda kõrsiramis või roosibas. See polnud ka mõni neist võõristavatest tiivulistest, kes häälitsesid päevad läbi nagu muusekandid. See oli peaaegu niisama suur kui Toto, kuid tulid imetud pungissilmad ja suured haralised kuivad. Oigas Toto ehmult. Nii silmapilk vahtisid nad teine teisele otsa silma. Vist küll hirmust ei suutnud Toto minema putkata. Vaid jäi kohkunult tagumistele jalgadele tõustes seda elukat uudistama. Ja siis korraga liigutas see end ning hüppas temast mauhti mööda. See juhtus nõnda ootamatult, et Toto kukkus nagu not pikali. Ja kogu ta keha võbises hirmust. Et see oli ainult suur konn, see lombis krooksu ja seda ta too ei teadnud. Tükk aega vaatas ta suure sinni sellele mustale varjule järele. Siis hakkas kõigil jälle paistma päike ja haavakoor lõhnas magusalt. Nõnda kasvas väike jänese pere. Kõid õhtuvõtu maijad, nõnda palju siis täna jänese poolt Toto seiklustest. Nüüd aga paneme meil käed kokku ja täname taeva isa.
saame tänava sind kaua päeva eest, mis on nüüd juba õhtusse veerenud. Tänava sind kordaminekute eest, aga väga täname sind, et sa oled meid hoidnud ja varjanud. Usalda mõndid sinu hoolde ka nüüd, kui magama jääme. Ole sina meid varjamas. Amen. Lõbusaid lõstakaid omenekosid. Mikrofoni. Ja teema, millest me täna hakkame rääkima, peaks huvi pakkuma paljudele ja see teema on mehelik teema ja nimelt mehelikkus. Või siis küsimus ka siin saunas viibijale, mis on mehelikkus, missugune mees on mehelik mees? Ühesõnaga on võib-olla juhu raske öelda, aga no näiteks... Põhimõttekindel inimene on mees. Või põhimõttekindel mees on mees. Mina esitlikult peaks meelikuks meeks seda, kes julgeb võtta vastutust ja olla selle igana sõnaga, mis ta välja ütleb, kindel endas. Koguse pastorina ei ole meelikuseks seda, kui sa igas olukorras julged alluda Jumala tahtele ja seda ka siis praktiliselt realiseerida. Eesti kirjakeele seletus sõnaraamat ütleb, et mehelik tähendab meest mõjutav mehele omane mehe olemusele vastav. Järelikult mehelik on see, kes on niisugune, nagu mees olema peab, nagu see, kelleks mees on loodud. Me võtaksime mehe luubi alla ja vaataksime teda täna mõtme kandi pealt, kui palju on mehel mehelikust. Ma tuun järgmise situatsiooni. Kui üks noormees satub esimest korda luunavõtjate seltskonda ja talle öeldakse, võtta, siis sa oled mees. Kui ta siis võtab ja arvab, et see on mehelik, siis te olete kindlasti minuga ühel nõul. See ei ole mehelik tegu. Ja siin tuleb jah küsimus anda see, et mis asi üldse siis on mehelikus ja mis asi on ka mehelik tegu. Ja kas selline küsimus esitada või selline nõue noorele näiteks, jah, et siis sa oled mees. Kas see on mees? See on tegelikult üks suur küsimus. Ja vahest on ka niimoodi, et need, kes selle küsimuse esitavad, minu tekib ka nende küsimuse esitajate suhtes omakorda küsimus. Miks selline küsimus? Või selline ettepanek, et siis sa oled mees? Kas nemad oma võib-olla sellist, ma ei tea, madalat mehelikust tahavad sellega tõsta, et teised oleksid nende sarnased? Või millest see on? Minul on vahest see küsimuseks jäänud. Tundab, üks on olla seltskonnas, olla selles gruppis ja täita need sama gruppireeglid. Ja ta on ka selline võtnud on üks gruppeering. Ja seal gruppis olles tahab olla ta täpselt see sama sugune gruppiliige. Ja ta ei
ei panegi võibolla seda ette, et ma võin öelda ei, vaid ta pigem kardab seda, et justkui mind hüljatakse sellest grupist ja ma ei kuulu enam sinna. Ma ei ole enam selle meeste üksuses ja ma ei ole enam see mees, kes ma peaks olema. Nii et see on ka selline, et see ei ütlemine on pigem tema selline nagu tahtes väga olemas. Aga ta ei taha seda välja. Ja muidugi kahju on siis see, kui ta võtab ja ta arvab, meist tast tekib selline tunne, et ma nüüd olen ka mees. Ma olen nüüd meistega samasugune ja ma olen nüüd midagi, nahku pole midagi mehelikku korda saatnud. See on oht. Olukord, mis tänapäeval on väga levinud ja probleem aktuaalne, ja väga paljudele noortele ja võibolla ka juba lastele saab kellegi poolt pakutud esimene pits alkoholi saatuslikuks. Aga kui ta ütleb ei, ma ei võta, siis see on igati mehelik tegu. Minu vast ei tohiks karta öelda ei, kui me juba teame ette, millised kurvad tagarad selle võib olla. Paljudele on saanud saatuslikuks üsse esimene pits. Ja kui nad poleks seda pitsi võtnud, võibolla oleks päris normaalselt ja korralikult inimesed olnud. Ja ma kardan seda, et paljud ei julge öelda ei, sest nad tahavad alati olla teistega sarnased ja kardavad, et mingi silt pannaks neile külge. Tavalikult vastas selle vastu, et mina võtab seda viina siis ja aga muidugi ma põhjendasin, miks siis meil oli kohe selge ja tulevikus on pakkunud juba arvegi. Ja ma olin sellest ühest vaba. Nii et see tuli mulle kasuks, et ma ütlesin ära kohe, et mina põhimõtteliselt ei joo ja ilm kunagi mingi tülitatud. Sama lugu on siis ka suitsetamisega ja narkootikumide tarvitamisega. See ilmselt ei ole ja mingi niisugune maadupuu või kriteerium, mille järgi me peaksin valvestama. Või noh, ma ütlen seda mehelikust ütlema, et see on mehelik tegu või see ei ole nii mehelik tegu. Mehistest meestest on läbi ajaloo kirjutatud ju väga palju raamatuid ja on filme tehtud, aga mees võib olla ka meiselik. Ja mehel võib olla kõrviti mehelik ja iseolema juurtega ka naiselike iseolemu jooni. Ja selles ei ole katki mitte midagi, see on normaalne. Täpselt samuti võib ka naisel olla mehelike iseolemu jooni. Ja mõnetan aastat tagasi olid Eestis töö eesrindlased, väga suur au sees sotsialistliku töö kangelased. Need olid lihtsad inimesed, tublid, tõenimesed ja nad seati teistele eeskujuks. Aga meiste hulgas olid ka mõned meised ja meil oli mitmel üpris mehine elukutse. Ma olin minu mäletamise järgi jah traktorist ja väga eesrindlik kombainer ka. See on kombainide ajal veel eriti töötades on ilmselt see töö üsna raske ja võibolla naise füüsisele ta ei ole ka kõige kohasem töö üldse traktoristina töötada. Aga mina mäletan oma lapsepõlvest ka meie naaberkülas. Üks noorlaine oli autojuht ja tema püüdis ka käituda kõigis olukordades nii nagu mees olla tugev ja ta oli ka väga suure tehnika huviga, mis üldjoontes on nagu meestele omasem. Nii et temas oli see mehelik joon küllalt tugevalt esile tulnud ja nendes tööhrindlastes ka ilmselt kuigi selle ajal ka üsna paljud, nagu me lähme
mäletame seal töölesrindlased ja nad olid ka teatud mõttes nii poolvägise tehtud sellisteks sellisteks üldise tähelepanu jätkudeks. Tänapäeval on ka väga palju naisi juhtivatel kohtadel ja kui me vaatame valimisplakateid reklaame, siis ikka üha rohkem kandideerib ka naisi valimistel. Võib-olla see mõte, et igas inimeses on nii mehelikud kui... Querido, por favor. ¿Qué es verdad? ¿Qué es el que va a hacer?